Meic guayna ta gaymei lau thuan. Nehemia 9 tuang 17 khou kumna hylou e. Tiki nang thu kuakloumei Ravguangc e, nang thu zauzian khatni nzianmei rui padik e. Ravguangc thu akhaeng saengmei Ravguangc e. Aniu paap kalauna kakhou guang pwkhou kamei aniu ta laalou e. Paap gaylang a Jisu rui kuaklou dat ngam pu lak khe twna ning bammei thowkumhmei nai bam tu cho? Jisu guangloumei tuang kalingmei kabah kum kan cho? Ravchaptatmei nzihmei nunc khang hamh e, tiki paapmei nunc khang e. Ninglatna bammei nunc, aniu paap thu dailang a Ravguangc rui kuaklou dat ngam pu lak khe twna ning bammei nunc khou mi kalingmei Jisu lam hei dinclou khou. Mi latchiam rui Ravguangc ramzian, kazauzian khatni kuakloumei lam hei bauna dinclou ngam khang katiulou diu o. Maangaymei suaihiam meic guayna khang sw diu. Thuanc ku the.